Исятда чун Агъа СтӀал Къазмайрин автобусдин остановкадик ква. Идаз лагьайтӀа жеда, ЦӀигърин ким лагьайтӀани жеда, яни инал кӀватӀ жезвайди агьалияр, вичин азад вахтунда. Исятда квез салам алейк сад лагьайди. Исятда квез чизва дуьньяда авай шартӀар, гьалар гьихьтинбур ятӀа. Гьа и чӀуру уьзуьрдихъ галаз женг чӀугун патал вакцинацияни акъуднава, чи уьлкведи кьве жуьре. Гьам ишлемишзава, гьам маса гьукуматрин къачузва. Заз куьне куь фикирар лагьана кӀанзава и кӀвалахдин патахъай, вакцинация ийизвани хуьруьн къуншийри, куь мукьвабуру, куьне? Так, гьуьрметлу ватанэгьлияр, чи хуьруьн жемятар ва районэгьлияр. Гьелбетда, исятда положение чи азардиз килигай вахтунда чкӀанва михьиз. Вири лап чӀуру уьзуьрни язва. Гьарда вичиз жедайвал фена авуна кӀанзава вакцинация. Им чарасуз кӀвалах, вучиз лагьайтӀа садахъ гьа азар эгер садахъ галукьайтӀа, гьам масадахъни фида, михьиз чкӀида, беябур жеда. ГьакӀ и вахтунда чна гега тӀалабзава и кӀвалах гьарда вичиз фена духтурдиз, вичиз жедайвал, алакьдайвал авуна, хтана жуван хизан сагъ-саламатдиз амукьдайвал. Сагърай куьн. Валлагь, дугъриданни, ихтилатар дуьзбур я, авуна кӀанда, халкьди вилик пад кьуна кӀанда. Лап четин месэла я. И азар гзаф чӀуруди я, гьакӀ хьайила тӀалабда виридавай куьмек авун, чпиз чара авун, вакцинация авун буржаркай, шартӀаркай.